Ba, bwrwi le taksa pailiya. Bokhorle thangsinai uansuk lang bo. Taksa pailiya hai. Koi ghonta kakha nai le? O, ghonta se kate lang. Taksa paimaya. Daiti. Bathak rok twi sasa naisingmaya tma. Bwswk tei naising sinai. Naisingdi, naisingdi, honte honte si. Koi ghonta kakha, dai paidi. Ai, panda sanai khe ba, naithok sa, khe ma thang sinai na bole, saini patok nai, twi patok na naigra. Nwng le sikla de twma aswk jugalani hai wngani. Tabuk nini o tongthokmani cinema rok wngmani bo hai rok phung pai twijak. Tabuk Oborok kaijak. Khulok thang khe ano sa sinai bo kaijak hi tei siya. Twma siya, ang sai rwni bo thungno bwrwi. Siya te. Hai bwsai le bwrwini naithokno naigani si somoi kwrwi kha, jeba pa mobile bo mang kolojak wngkhe ba. Bwrwi ba, panda rok thang phano ba. Naithok hani hinwi ma nai. Hwnkhe alo nono mokol mungsa buya khe hai hakhe naima tongmani twma. Tobo bo rinai kama rok oro ordek bwsang nukjak rok. Ba, agile baisa, takle baisa nwng swlaijak pai ha. Swlaijak, swlaijak. Gada rok sanja ba kok pisa mai khe ni gas cylinder khe kok nai si. Bo ba oro hai. Bo sai kok sai tong khe. O Khanung, Khanung, o Khanung, Khanung. Oi. Koita paila? Ni paila ha, phaigo. Duk sola ham le, he bwrwi homa le, asa de sajuni duk. Ang ya. Ade ang lang nai le. Pa, pa, ani Khanung le naithok la hano. Hai pa, o muiyo sonang ya hai. Bo hai kisa naithok yang tong ta. Omo le cheng tlang kha, tang lang kha ba tak le. Ang ba thik khe se ma tong bwle. O, nini omtai sari no, omtai ni fashion hai khe hai khe kisa bohok ko de khe nukjak khe kala khe tina. Hai skani style bo rwng ya kho. Hai si akung bathak re din khe ang kisa teisa kaham ni khai phai. Do, do, dai ti, do gana. Tale wngkha na bwle. Tale wngkha de, thik khe phai ham le. Tabole naithok ha pa, tabole ani Khanung le pa. U Deepika Padukone hoya de, bosa pailiya. Pura same same. Twi de. Wah, simi thik. Thangma hai na tangla. Thangma hai. Hai thik, thik. O Khanung, ta kasdi. Nwng hai bwrwi naithok de tongo duniya o. Ba. Ang maaf sasnai. Ole, sorry, khonsa soro hai. Ei, haka mani khe si ani Khanung ba tei naithogo hai. Kawi makeup tekar rok hotor haya mang tong ha is. Naithok ha ta le, ta kadi. Uff, samung rok pai hamma sa tongma khai tong nai nai gra. Mobile si thung tong khe. Pa, mobile si thung tongo. Tma oro godal bo hai khe wari muri khe hai i. Ang bai kha kok sagra le, ta kok sagra chini suk somoi kwrwi kha nini. Bui game thung do boro oro disturb khai thung la, tui phone, phone ri, ta. Kok pa sagra le nwng, kok pa sagra le ang kok pa nwng, kori nangya. Game, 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 kisa khe. Tori, tori, tori phone. Ang bai kok sagan sa nini somoi kwrwi kha, kisa khe game, kisa khe game, nwng tabuk chwrai de. Turi, turi. Chwrai chwrai ni ya. Birokto ta kardi. Oro biyang biyang phagi. Kosto rok. Kisa hojak teke kate jaga si. Acting la naite. Kapung chalak kwrwi. Tabuk ba ang kamani rokno acting nangri se to. Bwkha o hachang musi kwrwi thang khe nini. Kaje sikang le. Bwswk ang kate khe takadi, takadi. Ang dukho nangwi sate tada hai si. Nwng swlaijak kha. Ang nogo berainai hinwi phai tei mobile ma sini tongdi. Mobile thwng kisa game thwng tongmani silo hwnba. Thwngya ya bo. O bui nukha kwbangma aswk kok sai tongo. Oro pa kok sai tong stika. Lachiya de ang le. Ang bai pa kok salai gra to. Sadiya kok. Nini bagwi ang torkukna belai khe rong se. Nwng torkuko. Nwng ani khani borok se wngkha ba. Hai ba, ang tei game thwng rw kisa. Nwng ano hasa hajakya, haini bagwi mobile se rw philangkha, game se thwng phikha. Ani sai game se torjak. Ha, ta kasdi. Thwngliya ang ha, sorry. Tei thwngliya ka. Nwng kala hwnkhe ani bwkha soijo khaimaya. Nini mokol ni mwktwi kwlai la hwnkhe aswk kosto wngjak ang. Ha, ta kasdi. Ha, thwngliya bwlwi le hi phone. Kasdi, gana bo. Tale wngkha na mole? Aphuru le chwng kaijak ya kho, tabuk le chwng kaijak la ha. Omo aphuru naikhe tabuk ka khe mwthang manwi kha khe hai tong ka oi notanki wali o hai tong di. Lukurok kaijak paikhe de chwlarokni ba bwkha ragwi thang, swlaijak thang. Line chole phro si aswk ador jotno khaima bo hwnkhe, kaijak paibo bo hai khe ador khaima bwle. Tani chwlarok swlaijak thang, kok thaisa pharwi sajago. Tabuk kaijak laha, aswk hai ta wngsidi. Kaijak paikhe pai pai ha hinde. Bwrwini bwkhale swkangni ador mama hai khe mawani muchuk bwle. Tani chwlarok buchiya. Bwrwino hajakmung robai jadi. Hakhe si nirokbo hajakmung manai, songsarbo hanai.